Okay, Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, dalam video ni teacher akan explain in detail unit conversions. So, prefix yang kamu kena hafal tera, giga, mega, kilo. So, sampai kilo ni nilai dia besar. Start daripada desi, senti, mili, mikro, nano, piko. Kita classificationkan dia sebagai small. Alright, so ni simbol dia tera, giga, mega, kilo, desi, senti, mili, mikro, nano, piko. Okay, untuk multiplier pendarab tera 10 kuasa 12, giga 9, 6, 3. Okay, so bila dah start ada nilai negatif, maksudnya dia akan jadi small value. So, bila ada negatif, dia small. Bila tak ada negatif, dia big. Okay, so nanti kita akan tengok contoh soalan. Alright, so usually, this prefix, kita akan gunakan dengan physical quantity. Okay, so commonly, prefix will be used together with, alright, so physical quantity number 1, we have mass. Okay, so mass unit is gram ataupun G. Okay, so time mestilah second. Okay, so bila kita ada mass gram, so dia boleh jadi teragram, gigagram, megagram, kilogram, desigram, centigram, so apa saja. Okay, so the third one we have length. So length we measured in meter. Number 4, temperature, suhu, measured in Kelvin. And last one, current, kita punya unit adalah ampere ataupun A besar. Alright, so this 5 we call it as physical quantity. Alright, so this physical quantity kita kenal juga dengan benda yang kita boleh ukur. Macam masa, berat, panjang, suhu, current, kan kita boleh ukur. Alright, so kita tengok example. Alright, so remember tadi yang tak ada negatif, yang positif dia big, yang ada negatif dia small. Okay, so sekarang ni I want to convert 1000 meter to kilometer. Alright, so yang mana yang tak ada tu kita assume dia sebagai small sebab dia akan pergi ke kilo. So kilo tu kuasa 3. So bila kuasa 3 dia big. Okay, so daripada small ke big, so we assume the number must be smaller. Okay, so maksud the number must be smaller tu maksudnya daripada 1000 tu kita nak convertkan dia jadi nombor yang lebih kecil sebab kilo tu dah besar. Okay, so to get small number, we move the decimal point. Okay, so remember kalau whole number, nombor bulat, decimal point tu dekat belakang sekali. So contohnya kita ada 1000, 1000,
So maksudnya decimal point tu ada dekat belakang kosong yang ke-3. Okay. So we move the decimal point to the left. Kalau small too big, kita movekan decimal point to the left. Okay, so here. Okay, so kilo kita nak move berapa kali? So kita tengok kilo multiplier dia, pendarab dia adalah kuasa 3. So pergerakan dia adalah 3 steps. Okay, so small to big, kita move to the left. So 3 step to the left. Okay. So ingat decimal places tadi dekat mana? Dekat kosong yang ke-3. So kita gerak 1, 2, 3. Jadi titiknya dekat belakang 1. So 1000 meter equals to 1 kilometer. Alright. So boleh faham yang ni. Kita teruskan dengan contoh yang seterusnya. Alright. So here we have I'm thinking here. Okay. So we have so many zero. Alright. So 100 million microgram. Okay. So dekat sini kita buat mass lah. Maksudnya microgram. So daripada kita tengok micro. So bila micro dia negatif. So bila negatif 6 saya cakap tadi. Bila negatif nilai dia adalah small. So nilai dia kecil je sebenarnya. Jadinya kita akan convertkan dia daripada small ke big. Okay. So dari small ke big. Alright. So yang mana yang tak ada prefix tu maksudnya dia ni lah. Dia tak ada pendarab lah. Jadinya dia satu saja. Okay. Alright. So seterusnya macam tadi. The number must be smaller. To get number, we move decimal point to the left. Okay. So kita tengok micro times 10 negative 6. Okay. So kita tengok abaikan negatif tu. So dekat sini kita nak tahu n dia sahaja. So bila n ada 6, negative 6, maksudnya kita movekan 6 steps to the left. Okay, so dekat sini negatif tu tak ada function, just kita ambil nombor sahaja. Right, so kita move 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oops, terlebih pula. Okay, sorry. Alright. So kita ada 6. So maksudnya nilai dia adalah 100 gram. Mudah kan? Okay, so untuk dari small ke big, kita move to the left. Alright, seterusnya question example number 3. Kita tengok contoh. Okay, so we have 0.005 meter equals to how many centimeter. Okay. So kalau meter macam tadi, kita bandingkan dengan yang sebelah. Okay. So kalau meter tadi kepada kilo, kita darabkan dengan yang besar, jadi small ke big. Small ke big. Jadinya nak comparekan meter yang tak ada prefix dengan senti. So senti ni dia negatif 2. So bila negatif 2 dia small. Okay. So saya buka, tengok balik senti.
kita ada negatif 2. So bila nilai negatif, dia become smaller. So maksudnya daripada big ke small. Okay. Alright, so yang tak ada prefix tu maksudnya dia darab dengan 1 je. Dia tak darab dengan apa-apa prefix. So bila 1 dengan negatif 1, negatif 2 mana lagi besar? Okay, confirm lah 1 kan? Okay. So kita tengok. So from big to small, tadi small ke big kita gerakkan ke kiri. Jadi to get the answer from big to small, we move the decimal places, decimal point to the right. Okay, so bila big ke small to the right, bila small ke big dia to the left. Okay, so bila kita ada soalan tadi, okay, kita cuba buat. So sentimeter, kita nak tengok berapa banyak step yang kita kena move. So negatif 2, so kita abaikan negatif. So n equals to 2, so maksudnya kita kena move 2 steps to the right. Okay, so bila kita cuba movekan step to the right, so point, decimal point, so 1, 2. Alright, so there we go, 0.05 centimeter. Okay, so that's it for big to small. Alright, so we look at the other question for this unit conversion. Okay, question number 4. Okay, for example, we have question 50 kilogram. We wanted to convert into gram. Okay, so yang tadi saya cakap, kalau dia tak ada apa-apa prefix, so maksudnya dia 1. Okay, so kilo ada kali 3. Jadi 3 dengan 1 maksudnya big to small. Okay, untuk dapatkan jawapan, kita kena move kan the decimal point to the right. Okay, so decimal point nak kena gerak berapa step? Kita tengok kilo times 10 power of 3. So n equals to 3. Therefore, kita kena move kan 3 step to the right. Okay. So tadi so bila nombor bulat macam ni, titik perpuluhan ada dekat belakang kosong, so gerakkan 3 tambahkan kosong, so dia jadi 50,000 gram. Okay, mudah kan? Alright, so next kita tengok yang a bit tricky. So question number 5. Okay, so we have here 1000 microgram equals to how many, centigram. Okay, so kita tak tahu daripada micro kepada senti. So dia macam a bit tricky, right? So kita kena buang dulu micro tu, and then baru kita tambahkan dengan senti. So macam ni step dia, dari micro kepada gram sahaja, and then gram ke senti. Okay, so micro
negative 6 gram wine. So negative 6 is smaller than wine. So small to big. Okay, so gram wine, centi negative 2. Jadinya daripada big ke small. Alright. Alright, so bila small ke big, kita gerakkan decimal point to left, and big to small, kita gerakkan decimal point to the right. Okay, so here micro times 10 negative 6. Okay, so kita buat dulu daripada micro ke, so maksudnya bila micro 6, kita ada 6 steps to the left. So kita gerakkan, kita dapat 0.001. So 0 yang 3 kat belakang tu tak perlu tulis sebab dah tak ada nilai. So 0.001 gram. Okay, so next kita nak gerakkan from big to small. So big to small, kita move to the right. So bila centi, dia times 10 negative 2. So kita ada 2 step to the right. So 1, 2. So kita dapat 0.1. So 0.1. So 1000 microgram equals to 0.